Resepi kitai ke sekali tu iya nya kek gula hangus. Resepi kek gula hangus tu chukup simple, kitai semina ngena 5 bahan aja tang ulih ngasilka kek iya ke lembut sereta gebu begitu. Chukup nyamai dikena kitai ngirup lemai. Okey keterubah ditu kitai ngena satu 1/2 cup tepung gandum lalu dichampur ke kitai 2 tsp soda bikarbonat lalu ditambahka 1 tsp baking powder lalu digaul kitai rata. Tu iya empu bahan rangkai. Diatu bahan basah iya kitai ngena 2 igi telu lalu dichampur ke kitai 1/4 cup susu pekat ditambahka 1 tsp esen vanila lalu digaul kitai nyentuk ke iya sebati, nyentuk ke iya rata begitu. Okey, untuk gula hangus ya kitai ngena 1 cup gula pasir kasar lalu diangat ke kitai ba api ngena api ke slow ngambika gula kitai enda jampat angus sampai iya nyadi begitu baru kitai ngirau iya lalu ditambah ke kitai 1 cup ai angat. Ditambah ke kitai secara belubah-lubah ngaika gula kitai nya mecik lalu ditambah ke kitai 1/4 cup margarine lalu digaul kitai rata. Kada iya agi angat tadi kitai lalu nyampur ke iya ngagai bahan basah kitai tadi. Maya iya agi angat bekenya lah ngambi iya ka nyadi iya empu sarang-sarang nya. Nyadi ngi aku tu macam kurang gelembung iya tapi nadai ngawa lalu ditambah ke kitai mega bahan kering nya tadi lalu dichampur ke kitai nyentuk ke iya sebati. Okey dah nya unsut ke luyang kitai ngena margarine lalu ditapis kitai adunan kitai nya tadi ngagai ngagai luyang kitai nya lalu dikukus kitai sepengelama 30 minit lalu diachuk kitai ngena kayu begetung. Enti nadai lekat nya reti udah masau tau diangkat ke kitai, dibiarka kitai chelap dulu, ditunggang ke kitai begetung awakka kitai chelap. Enti kitai enda sabar kitai ngipas iya baka iya tu lah. Dikipas-kipas iya ngambi nyempat chelap agi, udah iya chelap baru kitai tau mutung iya. Kek gula hangus kitai pan siap diputung, aram makai.